Yn y gyfres hon o fideos, rydyn ni'n mynd i fod yn rhannu, ond yn lle defnyddio gweddill fel rhif, ni'n mynd i fod yn defnyddio degolion. Felly, yr un cyntaf sydd gyda fi chi yw 28 y rannu gyda 8. Nawr te, mi ddod i 28 rannu fe gyda 8. Felly, 8 rannu gyda 2, dyw e ddim yn mynd mewn i 2, felly mae hwnna'n mynd yn 0. 8 rhannu mewn i 28. Wel, dwi'n gwybod bod 8-3 yn 24, ond mae gen i 4 yn weddill, felly dyma be dwi'n gwneud. Dwi'n gosod pwynt, degol a 0 a gwneud yr un peth yn yr ateb. Felly, dwi'n gwybod bod yna 4 yn weddill gen i, felly tro yma, dwi'n mynd i ddod i'r 4 yna fan hyn. Felly nawr, sawl gwaith mae 8 yn mynd mewn i 40 a dwi'n gwybod bod hwnna'n mynd yn union i 5. Felly fe ateb i yw 3.5. Y tro yma, ni'n mynd i rannu'r rhif yma. 315 rannu gyda 6. Union yr un broses, 315 ac yn rannu gyda 6. Felly, sawl gwaith mae 6 yn mynd mewn i 3, dyw e ddim yn mynd, felly mae hwnna'n mynd yn 0. Sawl gwaith mae 6 yn mynd mewn i 31? Wel, dwi'n gwybod bod 6 clas i 5 yn rhoi 30 i fi, ac mae gen i 1 yn weddill, sydd yn meddwl bod yr 1 yn mynd draw i'r golofn nesaf. Sawl gwaith mae 6 yn mynd mewn i 15? Wel, mae hwnna'n mynd 2 waith, 6, 2, 12, ond eto, mae yna 3 gen i'n weddill. So, yn union rhan ffordd, dwi'n dod i'r pwynt degol, fel dwi wedi gwneud, a mae'r 3 yna yn mynd draw i'r golofn fan hyn. Felly, sawl gwaith mae 6 yn mynd mewn i 30, mae hwnna'n mynd yn union 5 gwaith. Felly, fe ateb i yw 52.5. Y tro yma, y swm yw 326 wedi rannu gydag 8. Union yr un broses eto. Felly, sawl gwaith mae 8 yn rhannu mewn i 3, dwi ddim yn gallu, felly ni'n rhoi'r 0. Sawl gwaith mae 8 yn mynd mewn i 32? Wel, y tro yma mae 8 yn mynd mewn i 32 yn union 4 gwaith. Felly, nawr, mae'n rhaid ni edrych sawl gwaith mae 8 yn mynd mewn i 6. Wel, dydy ni methu gwneud, felly, mae'n rhaid i ni wneud yr union yr un peth, felly roi'r 0, ychwanegu ein pwyntiau degol a roi'r 0 eto, ond y tro yma ni'n symud y 6 draw i'r golofn yma. Felly, sawl gwaith mae 8 yn mynd mewn i 60? Wel, mae 8 llos i 7 yn rhoi 56 i fi. Felly, mae dal 4 yn weddill gyda fi. Felly, union yr un peth, ni'n ychwanegu 0 arall ac yn gwthio'r 4 yna draw i'r golofn nesaf. Felly, sawl gwaith mae 8 yn mynd mewn i 40 a mae hwn yn mynd union 5. Felly, mae'n rhoi'r ateb o 40.75 i fi. Felly, y swm nesaf sydd gen i chi yw 7.49 a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 7. Nawr te, union yr un peth, felly mi'n rhoi'r 7 yn trwyn, mae pwynt degol yn mynd mewn fel hyn, a dwi'n rannu gyda 7. Felly, sawl gwaith mae 7 yn rhannu mewn i 7? Wel, dwi'n gwybod mae hwnna'n mynd un waith. Dwi nawr yn gosod y pwynt degol i mewn, a dwi'n gallu meddwl am hyn os dwi eisiau fel 4 a 9, sy'n eisiau becso cymaint am y pwynt degol. Felly, sawl gwaith mae 7 yn mynd mewn i 4? Wel, dwi ddim yn mynd, felly fi'n rhoi fy 0. Sawl gwaith mae 7 yn mynd mewn i 49? Wel, dwi'n gwybod bod 7 llos i 7 yn rhoi 49, sy'n rhoi ateb i fi o 1.07. Ac i orffen felly, dyma'r swm. 50.4 a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 7. 50.4 a ni'n mynd i rannu fe gyda 7. Felly, sawl gwaith mae 7 yn mynd mewn i 5? Dwi ddim yn rhannu mewn. Felly mae hwnna'n mynd i 0. Sawl gwaith mae 7 yn mynd mewn i 50? Wel, dwi'n gwybod bod 7 llos i 7 yn rhoi 49 i fi, a mae gen i 1 yn weddill. Felly, os fi'n rhoi fy pwynt degol i mewn, a mae'r 1 yn cario draw i fan hyn. Felly, sawl gwaith mae 7 yn mynd mewn i 14?
dwywaith, a dyna fe. Fy ateb 7.2.